Кюмель мухалюйнер үскейки участогынан Ленске онна өлекмер уйонарга рустар. Белинге тургунан нехлинерлях пунларга куттал суахабат. У кутталлах кирбиге тибите белетемете. Ленске району нюйен нехлигин аттыгар муз койуту кустар. Покровской, Джокуской, Кангалас участогар муз букюнерге устара күтілдер. Онтан атын өрістері ұлан көрдіққа алданға көмел муға әмейе ик күчастығынан ұсмая онна томпор ойондарға рустар. Бүлеріс муға үйе білуге тейді онтан қалыма муға зырянканынан қойуты күстар. Манна үкелі тұрар ол күрдік хасыр дағыз частағы тұргынан ұтағыма хәтті метреттен тағыста күтталла кірбей хәтті метрі хәтті он хантыматыр.